Teatr alemi degende, birden milliy teatrımıznı tasavvur etem. Bugün men milliy teatrımıznıñ yetekçi ve ürmetli insanınıñ, yani Dilâver Settarovnıñ evinde bulunmaqta. Keliñiz beraberlikte qoranta azaları ile tanış olayıq. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Nasılsıñız? Allağa şükür, özüñiz nasılsıñız? Yahşısıñ. Er şey güzel. Çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün ve qarşılağanıñız içün. Dilâver ağa, eger mümkün olsa, endi qoranta azalarıñıznen bizlerni tanış etseñiz. Bu menim sevimli apayım Gülzar, sevimli kelinim Elvina ve oğlum Amet, sevimli oğlum. Men daa Safiye degen qızım bar ve Elzarı. Meni daa beş torunım bar, episi oğlan balaçıqlar, Muhammed, Ruslan, Emir, Camal, köresiñ adlarını da, ve Murat. Gülzar hanım, asılında artistniñ ömür arqadaşı olmaq qıyınmı? Elbet. U menya odin raz papa prişol i govorit, qızım, yırla. Ya kogda načala pet, on kak načal plakat. Ya govorю, baba, govorю, slovo dayu, vıydu zamuj za artista, za pevtsa, i pust on vam poyot. Moya Öyle de olıp çıqtı, doğru, doğru. Maşallah. Ya nasıl siz tanış oldıñız? Ha, o. Da ya tantsevala eto, v horane. Nu, kak tantsevala, prihodila. Qısqasını men aytayım. Munir Ablayev anda oyuncılardan işte oyunlar qoya edi o vaqıt, qaytarmada çalışa edi. Soñ dedi, Dilâver, anda bular bir Fevzi Aliyevniñ türküsini yırlaylar, Analar yaş ekende. Men begenmeyim, kel baqsa olarnı, dedi. Men keldim. Aqiqaten olar anda Analar yaş ekende. Men dedim, qızlar, Bu bizim analarımız, olar, olar içün öyle analar dep yırlama. Analar yaş ekende, analar. Ayta, men olarğa, olarnı ögretip oturğanda, baqam bir kesik başlı bir qızçıq kelip bir şeyler ayttı. Soñ men dedim, aqız. Men o vaqıt rusça aytqan edim, k pustoy golove ruku ne prikladывают. Nu, arbiylerde ola. Soñ ana, o künü işte tanış olğan edik. Allağa şükür, mına endi aytqanım kibi, üç balamız, beş torunımız, Alla qısmet etse altınçısı da olacaq, er şey yahşı ola. Qaç yıl devamında endi sizler beraberliktesiñiz? 80 senesinden berli. Maşallah. Dilâver ağa, aslında da artist olmaq bu qıyın zenaatlardan biridir. Kerçek aytsam, bu Alladan berilgen bu istidattır. Lâkin bu istidatnı ileriletmek kerek. Siziñ birinci adımlarıñız. Hatırlaysıñızmı? Bir qonşumız aytqan edi, sen taptıñ zenaatnı yengil soyun. Men degen edim, niçün? E, çıqasıñ işte, bir-eki yırlaysıñ, küldüresiñ. Çetten bekim de yengil zenaat dep körünedir o, amma kerçekten de pek, nasıl aytayım, yengil zenaat degil. Ep bir artistim demek içün, bilmeyim, buña Alla bermek kerek saña bu istidatnı. Balalıqtan olamı, ösmürlikte olamı, men bilmeyim. Maña öyle sual bereler, sen ne vaqıttan başlap yırlağan ediñ? Tizemniñ aytqanına köre, anam yırlağanda men qucağına tuta eken, men o vaqıt bir qaç aylıq ekenim, işte, yedimi, sekiz aylıqım. Anam yırlağanda mavı dögme, mor dögmeni men o vaqıt onıñ betine baqıp, a-a-a dey ekenim. Demek, o vaqıttan başlap yırlap başlağan. A! Menden qaçasıñmı, Hasap Asan? Meni kene plen aldılar. Bu keresi eki taraflama. Bu cinli Niyar meni evlendirmey tura, başımı boşatmaycaq ğaliba. Aydı, turupqa köre hıyarğa şükür, ferişteni yoqlayım. Ay, hanımhan, hanımcan, feriştecan! Alla canıñnı alsın. Bir can ekige bölünirmi? Zoru bilir, feriştecan, alıp da qaçarlar. Sen çağırdıñ, men keldim, canım, közüm perişte. Sen çağırdıñ, men keldim, canım, közüm perişte. Seniñ soyuñ sopuña men olayım enişte. Seniñ soyuñ sopuña men olayım enişte. Atqa qoyıp qaçayım. Bay artından qıçırsa, Başını közüni parlayım. Bay artından qıçırsa, Başını közüni parlayım. Allağa şükür, men, ebet, artist olarım dep yürmey edim. Mektepte oqudım. Mektepte bir qaç kereler meni bu aveskerler tögeregine çağırğan ediler, amma men begenmegen edim. Soñ mektepni bitirdim. Orduğa hızmet etmege ketken soñ, öyle olıp çıqtı, menim dostum muzıka bilim yurtuna truba çala edi. Dilâver anda yırlaylar dedi. Soñ men de barğan edim. Anda bütün vesiqalarıñı almaq içün başta sen yırlap sesiñni köstermek kereksiñ. Men yırladım, kösterdim. Begendiler. Kirdim işte, ana dört yıl men muzıka bilim yurtunda ve beş yıl konservatoriyada oqudım. Uzbekistan halq artisti Georgiy Semyonoviç İsrailân professornıñ sınıfında bitirgen edim ve konservatoriyanı bitirdim Dört opera partiyasından. Ay, qubladan esken salqın cel qaday, Cümle-alem donar ah. Qubladan esken salqın cel qaday, Cümle-alem donar ah. Seniñ ince beliñe qaday sarılğan olaraq, Seniñ ince beliñe qaday sarılğan olaraq. Eñ sevimli rolüñiz? Men bilesem, er bir rol özüne köre özgün ve meraqlı. Eñ sevimli ve sevimli olmağan rolüñiz bardır? Yoq, öyle aytmaylar. Belkim de öyle aytmaq mümkün, amma bugünki künde, mına men Türkiyege barsam, anda Dubaralı toy Qasap Asan. Meni adımdan anda adım aytmaylar Dilâver dep. A, Qasap Asan, selâm, söyleşeler menden. Qaravul! Böylemi, bayım? Deli, Deli! O kelgende qıçırasıñ, dedi. O kelgende? Ha! Niyar, qızım, qara, mında kelçi. Oğlum, ağzını yum, anav tişlerini körmesin. Ya körse ne olar, men bazardan at alğanda başta tişlerini baqam. Niyar, qızım, Keldim, babaçığım, buyurıñız. Maşallah saña, qızım, aferin. Duvadaq kibi susıp oturma, ayt bir şeyler. Papiçigim, sen zurna çalmağa bilesiñmi? Yoq, bilmeyim. Vay, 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 zurna çalmağa bilmegen adam olurmı? Zurna degenleri bu pek yahşı bir çalğı aletidir. İlli deseñ, çoban avası. Dirili, dirili, qavalım, etti menim çobanım, etti toyğa ne barmay, Bayım! Toqta, toqta, toqta! Asan emce, özüñiz zurna çalmağa bilesiñizmi? Zurna, zurna çarpsın men, laf olsun dep aytam işte. Amet, bilemiz ki, siz bugünki künde ses rejissörısıñız ve çoq yırlarnıñ muzıkasını yazasıñız ve metinlerni de yazasıñız. Bu qabiliyet ya da bu istek? Birinciden bu istek. Çünki eger sen öz işiñni sevmeysiñ, hasta degilsiñ, devam etmege manası yoq. Nado bıt bolnım svoim delom, da, ştobı çego-to dobitsa, çego-to Yapqan işiñ yüregiñden çıqmaq kerek ve mına bu yeriñden, başıñdan. E, çay endi suvuğandır, qoy. Çoqtan oğraşasıñız, Amet bey? 2006 senesinden başladım. Aha, pek güzel. Ya böyle bir eñ aqlıñızda qalğan işiñiz? Mnogo rabot, kotorıye mne nravятся, kotorıye ne nravятся, kogda, kak oni poluçayutsa. Edinstvennoye, ya ne mogu nikakuyu iz nih vıdelit, potomu çto, vo-pervıh, ne hoçu nikogo obijat, vo-vtorıh, vse moi raboty, eto moi, moyo detişe i. Не могу я сказать, что что-то плохо, что-то хуже. Yoq, sen aytsa, birinci yazğan türküñ kimge bağışladıñ? Men 50 yıllığıma teatrde olğan edi, anda keçirgen edik 50 yaşım tolğanda. Soñ Amet mahsus babasına yazğan türküni özü yırlağan edi birinci kere anda. Maşallah, birinci ilk yırıñız tamam babañızğa bağışladıñız. Şereflidir. Öylemi? Ve quvançlı. O vaqıt Aliye Temirkayeva alıp barğan edi, ayttı, şu babanıñ şu balası işte. Mektep çağını hatırlaysıñızmı? Nasıl oquy ediñiz mektepte? Men şunı saña aytayım, men yaramazlıq, yaramazlıq yapmay edim. Amma yahşı oquyım desem, şimdi yalan aytacağım. Yaramay da oqumay edim, amma pek yahşı da oqumay edim. Çünki men endi konservatoriyada oquğanda menim bu mektepniñ talebesi bir vaqıt oldım dep çağıra ediler. Soñ men anda olarğa yırlay edim. Anda ocalar oturalar. Soñ sabiylerge aytmaq kerek, yahşı oquñ demek kerek. Soñ men dedim, men mına oquğanda pek yahşı oqumay edim, soñ mına Orta bilim yurtta oquğanda, konservatoriyada pek qıynalğan edim. Balalar, yahşı oquñ, dedim, ocalar da ü-ü-ü dep otura edi. Artist içün eñ müim mukâfat ve qazanma, bu mühlislerniñ sevgisine nail olmaq. Doğru. Siz bu irişmelerge iriştiñiz, çünki siz sevimli artistsiñiz ve ürmet qazanğan artistsiñiz. Bu yönelişte çalışmaq içün neler yapmaq kerek? İnsan, artist olaraq nasıl çizgilernen insan saip olmaq kerek? Bilesiñmi, belkim de men bahtlı insanım, men özüm bahtlı insan sayam. Men qorantam bar, işim bar, torunlarım, balalarım bar, Allağa şükür. Bu adam bir işni yapqanda, özü bu işke quvanmasa, begenmese, o işte öyle ola soñ. Amma Mına, men Ukrainada nam qazanğan artistim. Kerek, o şeyler de kerek, Allağa şükür. Amma bir kere bizim teatrimizde olğan edi qartlar körüşüvi. Men tışqa çıqtım. O, olarnıñ belki mende çoqusı da yoqtırdılar. O, Dilâver, selâm, balam, dostum, qardaşım. Olar meni tanıylar. Çünki men kim içün çalışam? Halqımız içün çalışam, doğrumı? Meni özüm halqım tanısa, begense, köterse, maña başqa bir şey kerekmey. Ebet, el çırpmalar olmasa, artist bizge kerekmey güller, çiçekler ketirmege. El çırpmalar olsa. Şapıldasalar yahşı, yahşı şapıldasalar bizge yete deyik biz. Artist zenaatı bu çoq gastrollerni talap etken zenaattır. Qıyın edimi, Gülzar hanım, o vaqıt? Skuçali. Qıynala edi, ebet, balalarnen özü qala edi, men kite edim. Ondan da başqa, Özbekistanda, doğrusını aytayım, men statsionarda çalışa edim. Amma men o vaqıt toylarda yırlay edim. Bu, bir taraftan qazanç. Mına, toylar bu bir, nasıl aytayım, öyle bir mesele. Toylar olmağan olsa, belki de men tilimizni, mına men şimdi laf etkenim kibi laf etip olamaz edim. Ve çoq sözlerni bilmez edim. Çünki bizim yırlar, olar şiir. Doğrumı? Mına, misal içün, soñ öyle olıp çıqtı, men yazıp da başladım özüm. Men özümni şair saymayım, amma men bilmeyim, qaç yüz türkü men bilem. Men çoq türkü bilem, Allağa şükür. Fevzi ağa pek biñden ziyade türkü cıydı. Dilâver de Osmanov da bar, o da cıydı çoq türkü. Men de, bizde öyle toy çalğıcıları bar, belkim de olar olardan da ziyade biledirler. No, olar meydanğa çıqmadılar mına böyle. Aytacağım, o da bizim bir baylığımız. Soñ qaldı o türküler, elekten keçirgen türküler. Çünki tüşüp ketken soyları, belkim, unutıldı o türküler, yoq olar şimdi. Amma bizim türkülerniñ sözleri, mına bizim türkülerde aytmaylar, Ya haçu obnât tebâ. Bizde aytalar, Yipek olup sarılayım beliñe, ya da Ateş olup sarılayım beliñe. A, köresiñ nasıl ayta. Onı bir vaqıt bir tatar aytqandır da. Yazıp başlağan edim pek çoqtan. Onı bir kere Ablâziz ağa Veliyev aytqan edi, A, Dilâver yavaş-yavaş toplay, soñ bir kereden çıqaracaq degen edi. Kitap neşir etmege niyetlenesiñizmi? Nu, doğrusını aytsam, endi özüm men maqtamağa istemeyim, amma bar mende bayağı bir, rusça aytqanda, material. Men aytam da bir kere, men özümi yazıcı ya da şair dep saymay, men uydurmacım. Mında kele, yürekten çıqa, men yazam. Bir beytini yırlap berirsiñiz bizler içün? Yırlayım. Qırımtatar köyleri bizni beklegen, Qaytqanımıznı köyler çoqtan istegen. Sürgünlik yoq endi, selâm, ana yurt, Halqım, vatandasıñ sen, köz yaşıñnı sürt. Sürgünlik yoq endi, selâm, ana yurt, Halqım, vatandasıñ sen, köz yaşıñnı sürt. Köydeşler Qırımda, millet Vatanda, Köydeşler, köydeşler öz diyarında. Siz daa balalar şiirlerini yazasıñız, balalar Yazam, içün. yazam, e. Bu da. Qaç şiir endi yazdıñız? Men saymadım, bayağı şiir bar. Men daa dörtlükler de yazam. Nu, endi aytqan soñ, şimdi men bir şiirçikini aytayım, misal içün. Şiirlerini yazmaq içün menim kiçik qızım Safiye sebepçi oldı. O, qırımtatar balalar bağçasına barıp başlağan edi. Ana, o vaqıt men işte yazğan edim. Misal içün, Pro jerebönka napişite degen edi. Bizim, men yaşağan yerde bir tayçıq bar edi, onıñ beyaz beñi bar edi mañlayında, oña aq mañlay dey ediler. Oturdım, aha-ha. Babam aldı maña tay, adın qoydım aq mañlay. Üstüne minip kezem, er sözümni o ağnay. Tayım kün-künden öse, Cılap bersem pek seve, Aşa menim tayçığım, ayaqlarıñ pekine. Aradan bir yıl keçti, baqıñ dostlar ne oldı, Adı qaldı aq mañlay, tayım ama at oldı. Mına böyle Maşallah. şiir. İfadeli. Soñ men daa dörtlikler yaza edim. Onı bir kere Nasıl aytayım, mına, olar mektepten qayta edi. Nu, Amet, işte, adı ilişti. Kelgen Amet mektepten, ebet, Amet kirlengen. Alğan sabun velegen, kölmekni temizlegen. Soñ, bir yaramaz bala aqqında. Balalar bağçasında peyda oldı bir batır, qızlarnıñ saçın çeke, adı qulaqsız Tair. Seyran ağa Üsenov yazğan edi, Neudaçno podobranный obraz. Dersiñ ki, bütün bizim sabiyler painki, rusça aytqanda. Teatrden ğayrı nenen daa oğraşmağa sevesiñiz? Hobbiñiz barmı? Ebet. Nasıl hobbi? Hobbi, men on beş yaşımdan terekler pıtayım. Mına, ne öse, endi banan bilmeyim pıtamağa, mında ösmey o. Başqa yüzüm, terekler, meyva terekleri episini men pıtamağa bilem ve onı yapam yüksek seviyede. Ondan ğayrı men bir taraftan pişirmeyi de sevem. Gül kapstasından pişirgen edim pirog. Soñ Kabaçokqa tatarca saqız qabaq deyler, ondan dolma yapqan edim. Özüñizniñ retseptiñiz men bilsem endi. Men onı belkim bir yerde körgendirim, Alla bile işte, men mına pişirgen edim. Baqam, mına bu kanallarda birisi plov pişire, birisi bir köbete yapa. Men öyle bir özüm aşçı saymayım. Men bir şeyni başlayım pişirmege, daa ne olacağını da bilmeyim. Bu botqa olacaqmı, şorba olacaqmı. Nu, begeneler. Doğru, lezetli ola, e, qızım? Ya qorantañızda kim pişire çoqça, sıq? Çoqça? Biz epimiz pişiremiz. Misal içün, Gülzar hanım pişirse borşç, men ölem aşamada. Amma ekşi kapıstadan pişirse, men begenmeyim, misal içün. Elvina başlasa bu şeylerni yapmağa, mına bu tort. Tatlılıqlarnı, çoqça. Soñ bezesiñ ondan. Allağa şükür, işimiz bar, sağlığımız Allağa şükür bar. Mına, endi bularğa bağlı torunlardan artsın degenday, Alla qısmet etse. Alla qısmet etsin, e. Ebet, er şey yahşı olar. Men bilmeyim, men mına qaç kereler başqa memleketlerge baram gastrolge, Eñ çoq üç kün soñ başlayım. Mına, misal içün, men Özbekistanda doğulğan balam, amma dersiñ men anda aslı yaşamadım, bilmeyim. Mına, men qaç kereler baram anda, endi mına üç kere barıp keldik. E, bar tanışlarım, dostlarım bar anda, amma Qırım, bu men, Vatan men sevgisi. mındadan olmağanda, Qırımğa kelmegenimde, rametli anam ayta edi, mına men şunda anamnıñ evine barıp kirsem, men bilem, qayda qaysı dolaf, qapı ögünde bir taş bar anda, olarnıñ evi daa tura anda. Bilmeyim, men başqa yerde doğuldım dek sayıp olamayım özüm. Men Qırımtatar balası mına mında. Qaytıp da kelir Qırımğa halqım, Keçer asretlik. Qaytıp da kelir Qırımğa halqım, Keçer asretlik. Men mına bu Köydeşler türkümde, endi soñki beyitinde bar öyle sözler, Bala-çağa Vatanda ya da köylerde quvanıp össin, Bunı körgen analarnıñ yüregi össin, Köydeşler köylerni biz qaytarayıq, Ana-Vatan Qırımda serbest yaşayıq. Össin sözüni men eki kere qullandım. Demek, bilmeyim, men özüm usta öyle saymayım, amma men yazğanda, mına çoq türküler bilem, bala-çağa köylerde quvanıp össin. Yani terk Bunı körgen etmesinler. analarnıñ yüregi össin. Bilmeyim işte, uyduram yavaş-yavaş, belkim ileride bir, mına aytam da, pensiyanı toplap-toplap çıqararım bir 1000 kitap çıqararım, bütün mına dostlarıma, mına bizim milliy mekteplerimiz bar, bala bağçaları bar degen alıp kiterim, olarğa bağışlarım. Bugünki künde bizim yaşlarımız özüniñ kelecegini başqa memleketlerde köreler. Yani böyle bir tasillerini yüksek derecede almaq içün olar başqa memleketlerge keteler ve qaytmaq arzusı ile keteler atta, lâkin olar qaytıp kelmeyler. Siz nasıl böyle yaşlarğa qıymet kesesiñiz? Men o işni endi çoqtan bilem. Misal içün, bizim birinci kurs Karpenko-Karova teatr institutına yibergen ediler milliy gruppamıznı. Şimdi hatırlap olamayım qaç bala bar edi anda. Amma qaytıp keldi kim? Elvina Zinedinova, İldar, Dilâra. Olar anda çoq ediler. Birisi anda dükân açqan, birisi cinsi satıp başlağan. Ana, olarğa kötek kerek. Men öyle sayam. Çünki seni mından halqıñ anda yiberip de, sen oquvıñ bitirip, belkim anda bir başqa bala da vaqıt ketecek edi, amma ana, on beş, başqa olmay. Amma olar qaytıp kelmedi mında. Çoqusı qaytıp kelmedi. Men sayam, ketip, tecribe cıyıp degenday bir temelli soñ qaytıp, mında yahşı çalışsalar, bu pek yahşı ebet. Anda, anda oquvğa bam-başqa baqalar. Anda çünki olar para beler, şimdi bilmeyim nasıl oquylar, men bu devirde oqumadım degenday, amma olar oquğanda paranı bereler ve bilgini de alalar. A, üç kere, ay, üç qoysa da yeter demeyler, anda beş olmaq kerek. Çünki yarın o tüşüne, onı bir yerge işke almazlar soñ. Aytalar da, mına bu eñ bize yaramay mesele, bu til meselesi. Mına bilemiz işte, ep bir özümiz de bir yerde qoşamız, ne qadar laf etmeye bilsemiz de. Amma ne qadar aytsalar da, onı qorantada laf etmeseler, Doğru. Onı bir kimse ögretip Er şey qorantadan kele. E, e, e. Cever ağa, tamırlarıñız qaydan? Aytalar da, sen qaydansıñ? Men deyim, Balıqlavskiy. O taraftan, e. Ya bugünki künde ana-babalarıñıznıñ evi saqlanılğanmı? Onı endi men bilmeyim. O yerlerni. Mına meni baba tarafım, işte, babam adı Zeyver edi, anam adı Sayde. Alla rahmet eylesin, olar yoqlar. Allah'nıñ rahmetinde olsunlar. Soñ babam babası, mına misal içün, mına Amet, e, oğlu bar onıñ. Mına baq, oğlu, Amet, men, men babam, men adlarını episini bilem. Soñ Murtaza qarbam, Settar qarbam, mına baq, endi men ne qadar artqa. A o drevo bir şey deyler de, ana. Onı çoqusı adam bilmey. Mına bizim halqta ne içündir men pek quvanam, mına aytalar da, olarnı sürgünlikke çıqarğanda olar Quran alğanlar ve mına olarnıñ domovoy kitapları bar. Amma bizim halq barıp ber menim evim demedi de. Demek o, o tüşündi o vaqıt kitkende. Hatıra olıp qalacağını belli ediler. Çoqsa adamlar mınadan yaşaylar ana vremenkalar içine. Soñ men er vaqıt apayğa aytam, er şey tayaqnıñ eki tarafı bar. Mına biz Allağa şükür işte damımız bar, evimiz qapanğan, gaz bar, er şey bar, mında biz yaşayıq. Amma mına kitesiñ, mına yollar boyu köresiñ, anda elektrik olmağan adamlar yaşaylar bizim halq. Men isterdim ki, Alla sağlıqlarını berip, olar Köterilsin. Biz teatrde çalışamız, olar kelsin, biz olarnı şeñlendireyik. Kerek olsa, mına blagotvoritelnıy deyler, olarğa parasız oynarıq. Meşadi bey seni bekledim, kelip meni quvandırdıñ. Meşadi bey seni bekledim, kelip meni quvandırdıñ. Rustem bey saña men keldim, söz bergendiñ sen maña, Söz bergendiñ, söz bergendiñ, endi sözüñden çıqma. Hayırlı oldı kelgeniñ, Meşadi bizni şadlandırdıñ. Hayırlı oldı kelgeniñ, Meşadi bizni şadlandırdıñ. Rustem bey, saña men keldim, Söz bergendiñ sen maña, Söz bergendiñ, söz bergendiñ, Endi sözüñden çıqma. Pul ketirdim. Qana parañ? Qız berersiñ? Bererim. Pul ketirdim. Qana parañ? Qız berersiñ? Bererim. Sözüñ sözmü? Sözüm sözdir. Tut elimni. Ber eliñni. Sözüñ sözmü? Sözüm sözdir. Mına elim. Ber eliñni. Teatrge mına qaytam. Baletimiz keñleşti. Bizim milliy dramaturgiya yazıp başlağan bir yaş balalar çıqsa, oşatıp işte bizim yazıp başlasalar, men mına 63-ke ketem, men daa çalışmağa avesim degende savlığım bar. Men isterdim ki, bir bekim bir nestandart deyler de, öyle bir şeyler oynamağa. Mına ayttım da, men 63 yaşına kelgen soñ apay rolünde oynadım. Eñ Nasıl spektakl edi? Don Juan, Canköy Don Juanı. Anda eñ müşküli edi maña 45-nci ayaqap tapmağa, ayaq, apay ayaqap ayağıma. Ya nasıl da böyle bir özgün rolni oynamağa ister ediñiz? Men ister edim Saruşnı oynamağa. Aqmescit yigitleride men oynadım. Men anda vinzavodnıñ İçkici olıp qalğan buhgalterni oynayım da. Amma men anda pek öyle sözlerim bar soñuna, bizim yigitlerge, başqa milletlerge evlenmesinler dep. Bu ögüt olaraq. O, e. Olarğa men anda aytqan sözlerim, qızlar başlay ediler şapıldamağa. Eger bugünki künni alsaq ve açılğan künni alsaq, nasıl deñişmelikler yüz berdi? Bizim, mına, misal içün, tınq etmeye bilmegen balalar endi bülbül kibi tatarca laf eteler, öyle roller oynadılar, Qırımda nam qazanğan artistler, Ukrainada nam qazanğan artistler oldılar. Körüne o, çünki pek çoq roller oynadılar, mına, soñ aytam da, mına, eki Harkov kursı ve Karpenko-Karova. Ya başta kim keldi, aldılar işte. O, çoqusı o balalar elekten keçti deyim de, soñ olar endi yoqlar teatrde, çoqtan endi yoqlar. Amma çalışqan balalar işte endi ana 26, 27 yıl endi çalışalar. Bizim teatrde asıl da biz bir qoranta kibimiz. Anda biz, misal içün, men soyum ayda, yılda bir kere kimerde bir yerde toyda körem, bularnen er kün biz körüşemiz, er kün körüşemiz. Biz, dersiñ ki, mına, o men, nu, çoqusı menim balalarım yaşında. Biz er saba körüşkende elle bir qucaqlaşamız, öpemiz bir-birimizni degenday. Bu qorantaday bizim teatr. Alla sağlıqlarını bersin. Ya mühlislerniñ sayısı çoqlaşa? Bilesiñ, men nege quvanam? Mına, baştaqı ana, birinci yıllar ana-babalar özüniñ balalarını ketire ediler spektakllerge, mına, balalar spektakline olsun. Olar şu yıllar içinde endi ösip, evlenip, endi öz balalarını ketireler. Çünki mına, sanadan oynağanda ille bir köresiñ onı. Baqasıñ, 70 fayızı yaşlar otura teatrde. Ve bu quvandıra. Bağçasarayğa soñki kere bardıq, lıq edi zal. Maşallah. Tilim qurusın spektaklini alıp bardıq anda. Mında da bütün premyeralar, mına bu kontsertler Aqmescitte oynağanda daa bir-eki boş yer qalsa, belkim qaladır, tolu zallar. Asıl halqımız mına soñki vaqıt yahşı kelip başladı, tfu-tfu köz tiymesin. Endi biz bir ailemiz. Menim evim, seniñ eviñ. Demek, cienim senden er şeyni añlaştı. Ne aqta añlaştı? Evlenmek hususında. Kimge evlenmek? Seniñ qızıña, o razı. Toqta, toqta, toqta. Qızımnı sen qırsızladıñ, ciyeniñ evlenecek, ciyeniñ evlenecek, sen qırsızladıñ, bir şey añlap olamayım. Kim? Kim qırsızladı? E. Kimni qırsızladı? Men qırsızladım? Yoq, men qırsızladım. Bilip qoy, bizim neslimizde bir vaqıt bir kimse bir kimseni qırsızlamadı. E. Öyle olsa, kim qırsızladı? Biz qırsızladıq, biz! Men Talât ve Akim. Seniñ qızıñ bahtlı olması içün qırsızladı. Güzelden güzel torunlarıñ olması içün qırsızladı. Men torunlarğa qarşı degilim, amma maña tamğa kerek. Olur saña tamğa, o da mırza. Kim? O bizim ocamız da nasıl o mırza olsun? O bizim ciyenimiz. Kimniñ ciyeni? Kemal, bizim ciyenimiz. Menim ciyenim Kemal mırza. Ya o çalışa da nasıl o mırza olsun? Toqta, toqta. Zengin qızğa evlense, işni bıraqır ve episi mırzalar kibi işsiz olur. Maña qıznıñ baylığı kerekmey. Er şeyni özüm taparım. Saniyeni özüm bahtlı eterim. Ana. Ya evelden mırza olğanını ne içün aytmadıñ? Para ber qoluma. Qızım, men onı begenem. Men de. Er bir qorantanıñ özüne köre bir adetleri bar. Ya siziñ qorantañızda böyle şahsiy adetler barmı? Nasıl aytayım, mına, misal içün, başlaylar, mına, bizim qartbabam aytqan edi bir şey. Men pıtavını ögrendim, mına, babam tereklerni pıtay edi, men baqa edim oña. O maña aytmay edi, mına böyle kes, mına, men baqa edim, baqa edim. Soñ, misal içün, rametli babam, anam yuva edi bir şey, mına bu bankalarnı qapatmağa, qışqa. Men köre edim, o, o apayğa işte küçüni aylandırmağa. Mana, men de pek sevem özüm qapatmağa, meselâ. Bular yuva, doğraylar, bir şey yapalar. Vot. Öyle bir, amma bir öyle bizde bir adet bar, biz, misal içün, qaçıncı çısloda toplanışıp, mına, oturamız, soñ ateş yaqamız, onıñ çevresinde, öyle şeyler yoq, bilmeyim. Teatr, bu qırımtatar halqınıñ ğururı ve variyeti, bu şübesizdir. Çünki milliy medeniyetimizni tek Qırımda degil de, umumiy alğanda bütün dünyağa tanıtıp kelmektesiñiz. Ebet, ebet. Çoqtan-çoq sizge teşekkürler. Amerikağa da barıp keldi teatr. Nu, men anda iştirak etmegen edim olarnıñ ketkeninde. Ana, eñ uzaq işte Amerikağa barğan ediler. Şveytsariyağa barğan edik. Biz, bizim ana, nasıl aytayım, mına Rossiya boyunca Ufa, Kazan u tarafqa, Bu tarafqa Moskva, Belorusiya, Minsk, soñ işte Edinburg, tap Şotlandiya, ana Golfstrim endi, Atlantiçeskiy okean anda. Ya anda mühlisler nasıl sizlerni qabul eteler? Pek yahşı qabul eteler. Pek. Men anda hatırlayım, men Köroğlunı yırlağanda, anda, anda bütün yerde bayırlar da. Aman ey, ana, vov, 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 ses oynay. Enver tübden ah! Begengen ediler. Yani biz eki afta olğan edik. Eñ yüksek Avropanıñ restoranına çıqqan edik. Bugünki künde eger yaş insan özüni artist olaraq sınamağa istese, nasıl çizgilernen ait olmaq kerek bu insanğa? Bu soñki yıllar içinde teatrge keldi Bunı bir qolda saymaq mümkün. Nariman, İlyas. Soñ Narimannıñ apayı Elvira, bir qaç bala keldi. Bilmeyim ne içün, amma olar kelip tüştiler şu şorba, anda pişecekler olar, Allah qısmet etse, çünki olar yapqan endi çoq roller oynadılar. A, başqaları kelmey de, qayda olar? Eñ esası, men bellesem, bu ana tilimizni bilmek. Belki şu Qırımtatar sebebiden, teatrinde e. çalışmaq içün tilni bilmek kerek. Sen tilni bilmeseñ, ne yapacañ anda? Bu eger kino olsa, anda qolayca, neçün degende, bir-eki kere çıqara bilirsiñ, lâkin teatrde. O kinoda bizim artistler çoq kinolarda çıqalar. Anda da bizim artistler, bizim teatrniñ artistleri olarğa baqqanda, olarnı aşıycaq. Amma bizge anda bermeyler de birinci rollerin. Olar keleler, a, Macahedi, saqallar, bir şey, kettik biz. Anavı Ateş Yengil olsun, Galkin, soñ men Baluyev meni granatomöttan atqan edi. Aytam da, biz köre edik olarnı anda. E, lafsız, olar da yahşı artistler, amma bizim artistler olardan iç te qalmaylar, iç te artta qalmaylar. Halq yırlarından nasıl yırnı çoqça sevesiñiz? Men, öyle yır yoq halq yırlarını menim begenmegenim. Amma bizim halq yırlarımızda öyle sözler bar, e. Mana baqıñ, dünyada Kerem türküsi bar. Men üç şeyden qorqam, üç nesilden qorqam, dey. Bir ayrılıq, bir yoqsuzlıq, bir ölüm. Nice padişalarnı tahttan endirdi bir ayrılıq, bir yoqsuzlıq, bir ölüm. İç birinden aslı göñlüm hoş degil, bir ayrılıq, bir yoqsuzlıq, bir ölüm. Sen isteseñ padişa ol, çoban ol, bu er kesniñ başına kelecek bir şey o. Kelgen şeyler o, yaşayışta. Soñ, ayttım da, başqa tarafı bar, yipek olıp sarılayım beliñe, dey. Onı qırımtatarlar, demek, Özüniñ sevgisini, istegini öyle sözler tapıp ifadelegenler. Öyle sözlerni işitken soñ, çoq türkülerde öyle dülber, mına böyle sözlerni işitken soñ, ebet, adam soñ özü de tırışa bir şeyler yazmağa, çünki onda bir temel ola adamda, temel. Mına men onı Allah qısmet etse başta Ametten yaparıq. Çet-çevresi Qara deñiz, muqaddes topraq, Dedelerimiz yaşağanlar, bizimdir er soqaq. Ey, güzel Qırım, menim Vatanım, Qara deñiz, yeşil ada, menim mekânım, Qara deñiz, yeşil ada, menim Vatanım. Mına bu endi men u türkülerini bilip, işitip, mına men böyle yazdım, misal içün. Keyfiñiz olmağan künler olamı? Ne buna tesir ete bilir? Ye, ye, ye. Men keyfim olmağan kün asıl da olmay. Men ne maddem bozula, bir şey olsa da, Allağa şükür. Nasıl aytayım, men böyle can ağır, bir kimsege can ağırtqan adamlardan degilim aslı da. Mına bu Apay rolüni oynayım da, men zemaneviy qadınlardan olam, bir öşek işitip barıp qavğa çıqarğanlardan degilim. Qırımnıñ nasıl köşesini, ne yerini çoqça begenesiñiz ve sevesiñiz? Mına Şveytsariya, Şveytsariya deyler, e? Barıp kördik. Aqiqaten dülber yer. Amma Qırımda, mına misal içün, baarde ya da küzde endi yapraqlar sararğanda, Mına bu Tankovıy taraftan a bu kanyonğa kelip töpeden baqqanda. Haberiñe kele, añlama isteysiñ. O dülberlik ne bir Şveytsariyada bar, ne bir yerde. Pek, mına o taraf aqiqaten pek dülber yer. Men birinci kere yaylağa çıqıp, Yalta tarafqa baqqanda töpeden, Qırımğa birinci kere kelgen edim. Men o yerde bir yarım saat ağlağan edim. Qaçıncı sene edi? Bu 89 senesi, mına teatrge kelmezden ögüne edi. 89 senesi siz endi köçtüñiz mında ya da? Men köçtim, olar soñ eki-üç aydan soñ yanvarda kelip çıqtılar artından. Ya men kibi aqayını bir özüñ qaldırarsıñ? Evet, evet. Çoq sağ oluñız böyle qızğın ve samimiy subet içün. Siziñ tilekleriñiz halqımızğa, umumiy alğanda yaş artistlerge. Nasıl tilekleriñiz bar? Yaş Buyurıñız. artistlerge? E. Endi birinci adımlarını yapqan artistlerge. Men olarğa tileyim, mına, birinciden, işte, kelsinler bizim teatrge, bizim tecribeli artistlerimniñ rollerini, spektakllerini körsinler, ögrensinler, til taraftan olar nasıl oynamaq kerekim, onı ögrensinler. Ve Pek balaban istek işte, tilimizni yahşı ögrensinler. Ne qadar çoq, mına, misal içün, soñki vaqıt pek az yazılalar, abune, abune, abunelerimiz pek az. Men er vaqıt reklam yapam, mına, misal içün, men Armançıq jurnalına bir-eki şiirçikler, anda menim pyesam basılar, Dostluq çoqrağı. O mecmuanı almağa kerek. Tek balaları olğanlarğa degil, anda öyle eñ soñuna luğatı bar. Til taraftan ögrenmege, şiirler anda, çoq şeyler bar. Renkli, oña yazılmağa kerek. Çoq gazetlerni oqumaq kerek tatarca. Onı oqumasañ, laf etmeseñ qaydan bileceñ? Yaşlarğa birinci elbet savluq ve bu artist olmağa isteseler, mına çoq teatrge kelmek kerek, ebet kirmege kerek teatr institutlarına, bilmeyim adları şimdi nasıl, kolledji, molledji bir şey deyler, ve ögrenmege kerek. Ya halqımızğa ne nasıl Halqımızğa bir savlıq ve teatrge keliñ, biz halqımız içün oynayıq, biz halqımıznı sevemiz, olarnıñ mına köremiz de biz nasıl qabul eteler, isteyler, isteyler, mına daa çoq, çünki bizim halqımıznıñ mına sürgünlikten soñ endi mına bir qaç yıl teatri bar işte. Ondan ögüne olğan adamlar, olar çoqusı endi yoqlar, teatrge barğan soylar o vaqıt. Şimdi, Alla sağlıqlarını bersinler de, kelsinler bizim spektakllerimizge, bilmeyim, yapsınlar bir mına bu abonement bir şey deyler, çaresi olmağanlarğa, kelsinler, biz olar içün de oynarıq, Alla sağlıqlarını bersin. Biz halq içün oynayıq. Çoq sağ oluñız, Amet bey, siziñ tilekleriñiz. Ya Желаю всем найти себя в хорошем, любимом деле и учиться, развиваться, добиваться вершин и не останавливаться ни перед какими преградами. Gülzar hanım, siziñ tilekleriñiz ana olaraq halqımızğa. Надо жить дружно и чтоб все друг друга поддерживали. Lvina hanım. Мира желаю всем. Всё. Maşallah. Çoq sağ oluñ. Все были в мире. Всё. Çoq sağ oluñız subet içün, samimiy subet içün. Men ise öz nevbetimde sizlerge, siziñ qorantañızğa tamam bugünki kibi beraberlikte olmalıñıznı tileyim ve iç bir vaqıt eviñizde baht terk etmesin. Çoq sağ oluñız. Teleseyirciler, men ise sizlernen kelecek aftağace sağlıqlaşam. Körüşkence sağlıqnen qalıñız.